Namakuru amuze tariki 10 z'ukwezi kwa gatatu 2025 amakuru yongeye kumvikana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru rero tugiye kuyakomereza muri kino gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ku mirwano ikomeje guhuza inyeshyamba za 23 ndetse n'abari kurwana ku ruhande rwa guverinoma, ubwo ndavuga FARDC, FDLR, Wazalendo ndetse na Mai Mai nibagiwe n'igisirikare cy'u Burundi. Amakuru y'uyu munsi yo ni menshi cyane kuko turaza kugaruka ku makuru y'ibyabaye mu ijoro rya tariki 9 ku mirwano, kuko ku munsi w'ejo munabizi ko 23 yarezengurutse Uvira hose, abasirikare barenga 5,000 bose bahazengurutse kugira ngo barebe ko bajya gufata kariya gaca. Hashyizweho amafaranga menshi cyane ku bayobozi b'ihuriro FC 23, ariko nawigeze ufata bano bayobozi ngo abashikirize guverinoma ya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo ahabwe ari amafaranga, dore ko ari akayabo k'amafaranga menshi cyane yishize mu Rwanda ashobora kubyara miliyari 7 z'amafaranga y'u Rwanda. Amakuru aha rero ni imirwano yahuje M23 ku munsi w'ejo ndetse n'abasirikare bari gufasha cyangwa se ari kurwana ku ruhande rwa leta, kandi hari n'andi makuru impamvu M23 yikuye mu gaca yari yafashe Kaheri ikahivana itarwanya cyangwa se n'amasasu abaye nk'uko byari byatangajwe n'ibitangazamakuru byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umuyobozi w'iri huriro FC 23 yatangaje amakuru cyatumye ingabo za 23 zikura muri kariya gace. Harandi makuru yavuga ngo leta y'u Rwanda igiye kuzohereza ingabo muri RDC gufatanya n'abasirikare ba RDC kurwanya umutwe 23. Ukuri nako kurahari, ese koko byaba ari byo cyangwa nabyo byaba ari ibinyoma? Amakuru yo ni menshi mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru ni menshi uburyo M23 yatangaje ko itazigera iva ku izima, izarwana kugeza ku munota wa nyuma. Amakuru ni menshi mu buryo bumwe cyangwa se ubundi intambara igomba kurangira ko Tshisekedi avuye ku butegetsi, ariko nanone ntabwo byoroshye kuko uko M23 yafashe Goma, igafata Bukavu, igafata n'andi agiye atandukanye, siko ikiri kurwana. Ese uri guterwa n'iki? Ese ni ukubura abasirikare, ni ukubura intwaro, ni ukubura sapoti, cyangwa se byaba bifite naho bihuriye n'u Rwanda? Byose tugiye kubyinjira hamwe tubihuzahuze twumve ukuri kwabyo. Niba rubwa mugeze kuri Zafu Info Rwanda, kandi subscribe no hinduka no kunzogera bizayibe gufasha kubona amakuru yacu y'umunsi kundi dukomeza kugenda tugukorera umunsi ku wundi. Nyaboneka rero kadutangire amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Amakuru reka nyatangire gutya, reka nangire nsobanura impamvu umutwe 23 wikuye mu gace ka Gaheri hatabayeho imirwano nk'uko bitangazwa n'ibinyamakuru byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Dukesha aya makuru ngo umutwe 23 wikuye mu gace ka Gaheri hatabayeho imirwano, akaba ari agace gaherereye muri Kivu y'Amajyaruguru muri kilometero 35 uvuye Rubero. Abaturage babwiye Radio Okapi dukesha iyi nkuru ko ngo abarwanya M23 bavuye muri kariya gace nta ntambara ibayeho, bakaba ari bari baragafashe tariki ya 2 Gashyantare nyuma y'imirwano yabahuje na FARDC. Abaturage bavuga ko abarwanyi ba M23 bahise bajya ahitwa Karebo, umujyi uri muri metero 15 uvuye Gaheri, ndetse akaba muri kilometero 50 uvuye Rubero. M23 ikaba yahakuye ingabo za PDF zari zihasanzwe. Igisirikare cya Kongo cyatangaje ko ngo kiri hafi y'imbibi za Rubero. Kugeza ubu ku ruhande rwa M23 ntacyo bari batangaza kuri aya makuru yo kuba bari bava cyangwa se barikuye muri Kagaheri, nta muntu cyangwa se nta ntambara yongeye kubahuza na M23. Kandi M23 yahaye isomo rya gisirikare Wazalendo yashatse gucengera muri Bukavu. Nanone ku itariki 3 muribuka ko tariki 3 2025 biruka ko Wazalendo yashatse, reka mbanze mbasomeye n'amakuru kugira ngo byumve bihuze n'ibyabaye mu ijoro ryaceze. Tariki 3 2025 yasubije inyuma abarwanyi ba Wazalendo bari bagabye igitero ahazwi nka Camp TV muri komine ya Gadutu muri Bukavu. Amakuru aturuka ibuka avuga ko abo barwanyi ba Wazalendo bamaze muri ako gace igihe kitarenga iminota 30, kuko abarwanyi 23 bari babirukanyemo bisubiza cyangwa se basubira mu misozi bari baturutsemo. M23 igenzura umujyi wa Bukavu kuva tariki ya 16 Gashyantare 2025 nyuma yo kwirukanamo ihuriro ry'ingabo za leta RDC ririmo na Wazalendo kuva tariki ya 14 Gashyantare 2025. Mu ijoro rya kirere nanone
nanone M23 yahaye isomo abawazalendo kuko bongeye bashaka cyangwa se bagerageza kwinjira muri Bukavu. Amakuru yo abari menshi imirwano ku munsi w'ejo rero uravuga ko M23 yagerageje gufata Uvira gusa ntabwo byigeze bihira kubera ko amasasu yari menshi ariya umunondi yari yasazana no yakabejeje kuko nikomeje kuzonga M23 uko bwije nuko bukeye. Ibyo kuba cyangwa se mwanugize mwumva amakuru ngo RDF igiye ko yakoherezwa muri RDC kujya kwifatanya na FARDC, ibyo ngibyo byo ni ibihuha ko nta kintu leta y'u Rwanda yigeze ibivugaho. Gusa nanone byashoboka kubera ko u Rwanda na RDC na cyangwa se Repubulika ya Demokarasi ya Kongo biri mu muryango umwe w'Uburasirazuba bwa Kongo bwa Afrika cyangwa se Eastern Africa. Birashoboka ko EAC ishobora kuzohereza abasirikare bayo n'abo Rwanda bakajyamo kandi bakazajya guhagarika inyeshyamba za 23. Gusa nta kintu leta y'u Rwanda ivugaho. Kandi subscribe kuri YouTube channel ndaje dukomeze n'andi makuru mu kandi kanya Imana gw'ibyo kurya amafaranga ndetse n'ubuzima buzima. Nge nitwa Aimable, ibindi tuze gusubira mu kandi kanya.